Buenas hermano, buenas noches. De antemano estamos aquí de regreso. Saludos a Angelitos Locos, aquí presente con nosotros. Voy para saludar nada más y nada menos a Oscar y Edgar, por supuesto de parte de Javier. Claro que sí, para mi estimado León, el León, el Gallo Negro. Aquí presente con nosotros, buenas noches. Toda la gente de Loarca. Estamos apenas calentando motores y bienvenidas. Una vez más, Radio Dimensión Latina. Y se manda un saludo para la familia Cortés Arriola. Esta noche para Ivette, Evangelina,